Aluu meeqqat, ullumikkut katersugaasivimmiippugut. Nunatta Katersugaasiviani aamma takusassaqalaarpugut assigiinngitsunik. Isiginnaarumaarpugut, aamma kisianni ukua pissanganartorujussuit isiginnaassavagut. Aajukua tassa qanga arfannialeraangamik atortarsimasaat massakkut immaqa kumminik taaneqarsinnaapput. Kumminik atortarpaat. Ukua ammit tassa immassinnaanngivipput tassa arfanniarniaraangamik atortarsimavaat. Ugguuna sukallugu ugguunalu tassa. Taava aamma aajukua atisat allat. Ammassalimmiut atisaat. Arnallu meeqqallu atisaat aajukua takusinnaavasi. Kusanartorujussuupput. Taava uunga ingerlaqqikkutta tassa aamma Ammassalimmiut atisaat tassa tunumiut, angutillu arnarlu assuuttaat kisianni aamma piniaraangamik atortarsimasaat. Sanalluangaarujussuullutillu tamarmik. Taava illuatungaa eqqeqqissaavani tassa nuussaagut. Inughuit nalunngilisigit sumiittugut. Ilaa Avanersuarmiipput, Qaanaamiut aamma eqqaaniittut. Atisai uku ilisarnartorujussuupput. Aamma naggueqatigut akilinermi immaqa ilai taamaattunik atisaqarput. Nannoqarleqarput. Taavalu erisaanik imaluunniit puisip meqqui piiarlugit tassa kameqarlutik. Arnallu angutillu. Aana nukappiaqqat Thuleminngaanneersunngooq atisai timmiaa Appaliarsuit amii. Appaliarsuinngooq amiinik imaattut. Appaliarsuaraannguullutik katiterlugit katiterlugit. Pikkorissimat. Taava aamma. Tassa aamma aajuku Avanersuarminngaanneersut Qaanaamiut arnartaasa assuutai. Takoriarsigit, kamiisa imaattut. Taavalu angutitaasa aamma. Tassa annoraaqarput uatsitulli. Kitaamiut atisai aajuku assigiinngitsut. Nuilaqutit, kalaallisuut, arnallu angutillu piit ilisarnartut. Aamma ilissi immaqa ilisarisinnaassuasi. Arnat utoqqaat, utoqqasaat tassa tungujortunik imaattoqartarput. Allalinnik kalaallisooqartarput. Soorlu arnat inuusunnerusunik immaqa aappalunnerusunik, kusanarnerusunik, oqinnerusunik. Taamaattarput. Aamma utoqqartaasa tassa, aamma utoqqaliartuaat tassa takusinnaavasi. Aajuku marluk. Niviarsiaqqallu aamma kalaallisuuvusi. Tassa ukiorparujussuarni kalaallisuut atisagut ineriartuaartissimavugut soorunami puisit amii, nannut amii, tuttut amii, puisit amii, ilaalu ilanngullugit erisaat allallu. Aana haami qivi. Takoriarsigit amaat. Avannaaneersorooq tassa, meeqqamut amaatitalik. Tunormiorisarsimagamiuk aat. Taava ukua uku qernertut, tungujortut, allaarallit, atisat ukiorsiutit, kitaani 1930-kkunninngaanneersut. Qarlii qimmit amii. Wuff, wuff. Qimmit amii. Tassa aamma aajuku arnap imaattui. Atisai. Tassa tuttut amiinik imaattulli, sioraatsulli. Sioraatsuit tassa ukua uuppataasa nalaaniittut. Ila tassa kusanartut. Nuanneq ila. Aamma aajuku atisat taakku immaqa nutaannginnerujussuupput taakku. Natseq. Qilakutsormiunngooq atisaat. Qilakutsormiut nalunngilisigit. Tassa 1400-kkunni nassaarineqarnikuupput. Uummannap eqqaani kangerluani. Tassa aajuku atisaasa ilaat. Taava aamma aajuna amaat Paamiuneersoq 1840-minngaanneersoq una amaat mikinerusoq. Aamma allanik takusassaqarpugut. Eqqoriarsinnaavigit siussanersut? Joo, ila kamiit. Massakkut aamma taasinnaavagut skuut. Kisianni qallunaatut taanna taasarpaat. Sko. Takoriartigit. Aajukua imaattut nannut amii. Aamma kamiit. Tassa kamiit qangarujorujussuarlu pingaaruteqarsimavoq aamma ilissi kameqarnasi silami aneersinnaanngilasi. Ingammik ukiukkut silami aneersinnaanngilasi. Ila. Tassa kamiit oqortuusariaqarput pinngitsuunngivillutik aamma kamiit kusanartuusariaqarput. Isikkat issueqqeqqissaagassaagami. Tassa nissunullu kaminnullu aamma makku atugassat. Ingerlagutta. Aajuku arnaq kamii, tassa kaminik taasarpagut. Kamii takusinnaavasi. Kusanasaaqqeqqissaagaarput tamarmik. Nuannersorujorujussuullutillu arnallu. Tassa atisaqartussaallutillu. Pinngitsooratik. Taajuku ilisarnarnerulaartut allat. Immaqa ilisarisinnaavasi suuppat. Ila. Qarleeqqat, naa, qarleraanngillat. Kisianni imaat qanormaa taasarpaat, qanormaa. Takisut, takisunik taasarpaat. Kalaallisuut, ila. Arnat takisui, mikinerit anginerillu, aamma aajuku kamiit. Immaqa utoqqasaallu, meeqqallu inuusuttullu. Aamma takoqqaartigu illuatugaatigut ukua. Tassa angutit kamii massakkut takusussaavagut. Kusanasaaqqeqqissaagaasarput aamma imaattoq, kittakkat qanoq taasarnerpaat, tassa kittanik taasarpaat aamma makkua. Tassa kusanagaaramillu kusanasaaqqeqqissaakkat. Ila. Takuat, nalorsiilaartussaavunga, eqqoriagassaqartippatsigit, immaqa eqqoriarsinnaavarsi. Una ilisarnaataavoq aamma, sumi ilisarnaataava, tassa suup suliffeqarfiup, suup sumi takuneqarsinnaava, suup ilisarnaatigivaa. Tassa taanna atuariarutsigu, tassaavoq kakkivik meqqutinut kappuffik. Tung, tassa timmissat isigaasa amiinit sanaaq. Tassa timmissagut isigaannaavissuanik sanaajuvoq. Ila tupinnartorujussuuvoq. 1900 missaani Ammassalimmi sanaajusimavoq. Sumi taanna ilisarnaataava. Taava uunga eqqoriassavarsi meeqqanut allassinnaavusi internettikkut meeqqanut@knr.gl imaluunniit meeqqanut KNR TV, postboks 1007, 3900 Nuuk. Okay? Misilinngorsiuk. Kisianni aamma tamaanga killittariaqalerpugut, meeqqat tamassi ajunngikkisi, tulliani takuss. Ullumikkut sila nittaalaanngualaanngualaarpoq. Usimmeeraq. Usimmeeraq. Aluu meeqqat. Halløj. Ullumikkut Nuummi ila nittaalaarluni. Immaanngooq. Suu. Kisianni nuannersumik. Qanoq? Anorlermik. Suu. Nipaalluinnaqqissaarluni. Ullut kingulliit alianaattaarujussuarnikuugami. Nuanneq ila. Suu. Inupparujussuit palerrassimapput, maani meerarpassuit palerrassimassapput. Taamaassapput sisoqqallutillu allatullu. Kisianni tassa Aputaarutiliupput imaassasoqarfigalugu massakkut. Ulorianarsiusarput ila. Tassami. Apilaarniaraanni. Sissuertariaqartalissapput ilaanni sisoriataartarami. Ilai ajunaartoortarput sissuit. Aput nalunartorujussuanngornikuuvoq massakkut. Aatsaannguaq nassaarama. Aap. Sunaana? Qanga? Naangisarta? Aat. Nalunngilarpit naangisarneq? Eqqaamavallaanngilaq. Illinniartitsisoq. Titartalangaat. Uanga. Kisianni titartartarnera eqqaamagalugu. Ajunngilaq. Aat. Issaana. Aha. Qangami taanna naangisara. Tassani nuannersoq. Ingammik upernalernerani meeraagallaarta tassa naangisaannaavittarpugut. Sapangaarannguanik nuiseriarluta naangisaatigalugit. Naa uunga ammut? Suu. Okay. Pissanganaq. Immaqa meeqqat ilarpassui nalunngilaat. Immaqa. Suut takusarpakka meeqqat pissittaaqatit. Niviarsiaraanerusut immaqa aamma nukappiarartarpakka. Ippassaq takuleriallarikka meeqqat naangisarsuataat. Aat. Imaat. Matuersaatigalugit. Matuersaateqarpunga. Ammalortortaqartanngilaa? Ila. Joo, taamaannguatsi. Joo, tassa ammalortortaqarpunga. Ei, eqqaamanngitsoormi. Uanga eqqaamakka takuna. Taamaannguatsoq. Imannamma. Taamaassinnaavoq taava. Suu. En, to, tre, fire, fem, seks, syv, otte, ni, 10. Aa. Aa, ikuma pissittarlutit suu. Aa, eqqaasoq. Tassa maani takuakka ingiartorumaarparput allamut. Suu, plastikkersuugami. Sumut tamaanga eqqaasoqarpoq. Soorlu assersuutigiinnarlugu ila. Ikuma piunga. Aha. Taava una iikkukku. Aa, titarnerani pivoq. Taava pissuunga. Taava illit tullinnguutissarsi. Aamma allortassaarput taanna iitsiffipput ila. Aa. Soorlu assersuutigiinnarlugu. Aallartippunga. Aap. Suu. En, taava allarlugu. Ila taamaappoq. Taava tigunngitsoorpakka uanga. Taava immaqa illit. Misiliarpa? Aa. Taamaannguatsiarpit ila. Aa. Uanga. Ai. Ja. Taava. Taava tulli. Ja, kisianni illit. Sumut. Kisianni. Ai, atagumi. Aat. Taamatut. Suu. Aamma soorlu titarnera. Tutisuussagaluarukku ila. Aa. Mannaluunniit tutisuussagaluarukku taava tullia. Taava tullia. Aat. Tassa. Qanoq nuanneq. Nuanneq. Ila. Immaqa meeraqqissiama taanna nalunngilara. Kisianni aajuna katersugaasivik. Aajuna. Takuarsi. Nunatta katersugaasivia. Tassa taanna imaattoq nalorsitaasitsiginikuuarput ila. Ualimmut taava taanna pulaalaassavarput. Ila. Atu taanna alakkarnera takulaassavarput. Aa. Naja. Kina uanga assiliisoq? Uanga tulliani. Illit siullermik assiliisuuguit? Suu. Taava tulliani. Suu. Aa. Misilillugu. Akunnerarta. Taava uaniipput. Allagarpaalussuit meeqqat assigiinngitsuni sinerissaminngaanniit nassiussimasaat. Qujanarujussuaq taakkununnga allakkanut, taava qamunngariarluta alakkalaariarluta qamunga makitsissaagut. Siullermilli takulaariartigit ukua aamma ukua tulujuarpassuit. Pingasunik makitsissaagut, tassa imaappoq pingasunik ajugaasoqassaaq, taakkulu ajugaasut tulujuarannakkumaarput. Atagu qamunngalaariarta. Immaqa una makitsisuuguni. Nivi. Qamunga, qamunga, qamunga. Suimmaana. Aqanna, aqanna. Aa, tassa aajuna eqqorniagarsi kingullermik. Tassa taanna kakkivik. Meqqutinut kapuffik. Tassa taanna katersugaasiviup ilisarnaatigivaa. Nivi ikiulaannga, uminnga, aat, pingasut, siulleq, kinami taava pissanganaq, naanguna, kinaana, eqquisoq siulleq. Kuka Jeremiassen, blok 5, 108, Nuuk. Kuka pilluarit. Taava aamma. Aappassaa. Kinamita. Naja Knudsen, Paamiut, boks 5, Paamiut. Oo. Pilluarit. Aamma ataaserlu, Nivi. Sequnngerluni Nivi tigusersuataarpoq. Petrine Jeremiassen, blok 5, 108, Nuuk. Aamma illit pilluarit. Takuuk. Tassa taakkua ajugaasuupput. Taava tassa nassikkumaarpagut tulujuaqqanik. Neriuppugut tulujuarisatit naammagilaarumaaraat. Ajunngilaq. Taava. Taakkua tigoriarlugit. Qamunga ingerlaqqilaarta takusassarsiorluta, takusassagut amerlaqaat ila. Qagit. Uu, aamma makkua ujaqqat tupinnartorujussuit aamma. Aa, unami una. Taakku nutaaliaangaaraminnga aasiit una tulaarneq. Taava kalaallisut. Torrak. Ee. Pissanganaq. Nunarsuaq ukiut 4,6 milliardit matuma siornatigut pinngorpoq. Ujaqqat pujoralaallu katersuuttut pilersippaat. Alliartorpoq, kissarpallaalerami aappoq, arritsumillu nillertikkiartoqqanerluni. Taanna naluneqarsinnaavoq. Takuuk nutaaliat tassa taamaapput, naamik uagut meeraagallaratta. Tamakkoqanngilaq. Taamaallaat makkuninnga atuarsinnaavugut. Takuuk nuanningaaramik. Qanoq aamma meeraalluni ullumikkut nuannertigaa taama paasisassat amerlatigisut. Kisianni tassa meeqqat pinnerput. Tassa taakku makitaasut pingasut ima ittunik tujuuluarnittussaapput usornartut. Ila. Taakkua pissaat nassiukkumaarpagut, inuttaasat aamma tigujumaarpaat. Allassimasut amerlasoorujorujussuit qutsavigaagut. Aamma immaqa arlaannik misileeqqikkumaarpugut nalorsilaarluta. Allassimasut amerlasoorujussuupput. Ilai kukkulaarsimapput, ilai kukkusimanngillat. Ilisarnaat tassa eqqoriagarput tassa taanna. Nunatta katersugaasiviata imaat ilisarnaatigivaa. Kisianni tassa tamaanga killittariaqalerpugut, meeqqat tamassi. Ajunngilasi. Bye. Je regarde le disc jockey. Aluu meeqqat. Ullumikkut sammisassarput tassa inua. Inua sunamitaavaana? Tassa kalaallit upperisatoqqatsinni taavalu siulitta aamma inuuneranni taanna ilaalluarsimavoq. Tassa suna tamaavimmi inoqarsimavoq. Tassa imaappoq uumasut, pigisat, pinngortitaq, allaat illarneq, sininneq, tamarmik inoqarsimapput. Tassa taanna nukik, kimik, inuanik taasarsimavaat. Soorlu assersuutigiinnarlugu oqaruma uernalerlunga. Uernalerpunga, uernalerpunga, uernalerpunga. Aa, uernarnerup inuata pulavaanga. Imaluunniit tikippaanga. Aamma illaruma, nuannaaruma, aa, nuannaarnerup inuata tikippaanga. Illarnerup inuata tikippaanga. Immaqa soorlu aamma anorersuup tikippatigut oqarsinnaavugut anorersuup inuata tikippaatigut. Taava tassani takulaassavarput filmi. Tassa kalaallit eqqumiitsuliortuisa ilaat oqaluttuartartoq, taavalu titartaasartoq, Jens Rosing tusalaariartigu inua pillugu qanoq oqaluttuarnersoq. Takuat makkua sakkuutit saviit ipugi aammalu qilaatit kaluata uanga tunumiusut taasarakku katuaanngitsoq, katuamik oqarneq ajormata. Tassa imaappoq inuttaqartittarpaat inuup kiinaa soorlu assilillugu. Inunngoraq ivernerup inua. Imannak soorunami imaat qilaat imaat pingaaruteqarluinnaraluarpoq ivernermik kisianni ivernerup anersaava aammalu moralia, qanoq morali kalaallisut ateqarnersorluunniit paatsiveeruppara. Imaat tassami aquttoraa iluamik iverneq ingerlassammat. Inatsisit inatsisitoqqat ivernermik toqutsisoqassanngitsut tassa taassuma aamma naalagaaffigaa. Tassa imaappoq ivernerup ataqqinartumik ingerlanissaa imaluunniit eqqartuussinerup ataqqinartumik ingerlanneqarnissaa tassa taassuma paarilluinnarpaa. Aammalu piniutinik nuutissagutsigu soorlu imaat simianik taasartagaat puisip pisarigunikku ugguuna pilalaarsinnarlugu ilummut savi ima kapputtaqattaarsinnarlugu silaannaq aqqusiortarpaat taavalu pullallugu pullaarissorsuanngorlugu imaat kivinaveerlugit nassartarpaat ugguuna taanna imaat ammaartik imaattoq simittarpaat taakkulu Ammassalimmiut simiaat imaluunniit qanorpiaq allatut ateqalaaraluarput kisianni uanga eqqaamannginnakku. Tassa imaattoq taakku kiinanik isoqartarput, kangeqartarput, kiinaasat tassa taakkua puisi pullaarnaveersaarnissaanut paarsisuusut oqaatigisinnaavagut. Tassami pingaaruteqaraartoq taanna inuuvoq imaattoq. Nannu niaqorisinnaavaa aamma suusinnaavoq imaattoq. Kisianni tassa ataatsimut isumaqarput puisip annaanneqarnissaa angerlaannissaanut imaattoq illersuisutut imaluunniit ikiortitut atussallugu. Imaanngilaq eskimouinnaat kisianni silarsuarmiut tamaviimmik inuanut, inua eqqarsaatiginngikkaluarlugu saviliortarput soorlu Finlandimi hiistit niaqulimmik. Aamma sakkuuterpassuit, imaattoq sananermut atortut vikingikkut, vikingeqaallarmat. Tassa hiistitut niaqullit allallu tassa qangarujorujussuarli inuiappassuit tamarmik atorpaat. Tassa imaaginnarpoq imaattoq. Inernera kusanartuussappat ima anersaakkut aquttariaqartut tassa inuata immaqa isumaa takunngitsumik oqaluttuarissagaanni taamannak inaarneqarsinnaavoq. Qilalukkami qernertanut tunngatillugu atuakkiara Avanersuarmiinnermi kingornatigut. Tassani saqqummersissimavakka imaattoq tuukkat assigiinngitsut kisianni tamarmik uumasunut piniakkanut atassutillit. Iluamik qimerloorussigit takusinnaavasi qanoq ittuunersut. Takuat imaattoq qilalukka sarpiisa imaattoq ikilligi maleqqeqqissaarlugit tuukkaminnut imaattuliuttarpaat, allaliuttarpaat, tassa imannak paasineqartussaavoq qilalukkat ersiginnginneruaat eqqarlitut imaattoq, anersaakkut eqqarlitut takorluuramikkit. Tassa taamaalillutik imaattoq ilutsit qanga pinngortitap pinngortissimasai imaattoq sakkuminnut nuutittarpaat aamma isumaasigut imannak. Tassa moraleqarlutik imaluunniit tassa atorsinnaallutik imaattoq qilalukkanut aana imaattoq tunumiut imaattuat tui qanormaannaaguna taasarpaat. Savakattani tunumiut taasarpaat. Qanoruna kalaallisut imaattuateqarpat. Tuukkat. Tuukkat. Tuukkat taakkua qimerlooqqissaarussigit takusinnaavasi uumasunik pioreersunik imaattoq tamarmik tunngaveqartut. Tassa imaappoq. Imaattoq qilaluaq puisiluunniit, nanorluunniit, sunaluunniit naalissagukku. Eqqarlimik anersaaqamminik pineqassaguni imaattoq nujuinnaralaarsuulluni pissooq. Pisariuminarnerulluni. Tassani takutilaarniarlugu inuanut tunngatillugit imannak paasisaqarsuigama. Aaveq qanoq isikkulik nalunngilluinnavipparsi. Qanianiittut kigutaasa ilaat peeraanni salilluarlugu isiginnaarlugu isumassarsiuleriarluni takusassaavoq aaveq assigeqqeqqinnaaraa. Taamaallaat ikiorsilaaginnarlugu tuugasserpara allami naamik. Ugguunalu putullugu imaattoq arnussatut atorneqarsinnaassammat. Sumilu silarsuarmi angalarujukkaangatta imannak alla qinigaarneq ajorpara tummagassat. Taamani angalaartilluta aana New Delhimi sapangaq imaattoruna ukkusissaruna taanna sorliunerporuna. Aana itinnerata sissaani qangarujussuaq nassaara arfanniat sapangarinnguatsiagaat. Unaana ukkusissaaq naamik taamaasimasinnaanerput takussavara. Ila isigisarlunga ukkusissaruna taanna. Aana imaattumik Thailandimi sissarsiorluta nassaara. Aana aqqusinermi sumerpiaasimanerpoq ima timmiarmiuniillunga nanileriaqaara kalaallit 50-ooritoqaat putusaq. Sapanngiutiinnarpara tassa ima tamakkua nassaajalugit katerillugit imaat arnussiorsimavunga taassuminnga. Takuat taanna isumaga aatsaaginnaq taasara paasineqarsinnaavoq uanga isigigukku iluamik ilusia soorlu siumorluinnaq isigalugu pissaanga. Inunnguaq, aana inua. Imaaligukku, sukakkukku suna ajorpa. Tassa nutaamik sapanngersinnaavat taamaalillugu. Tassalu taanna inuusannguatut isikkoqarpoq soorlu una. Talluminillu tigummivaa tassa imaappoq. Taanna amimininnguaq tassa anersaaligaavoq taassuminnga. Uku suminngaanniit sumik atukkatit? Uku? Aa, puisit. Puisit imaattui kujaata saarngi. Takuat taanna soqutiginarluinnarpoq inua. Tassa oqarsinnaagatta suna tamarmi inoqartoq. Soorlu assersuutigiinnarlugu una tunumiut karsiarannguaq sanaavat saanerni pinnersaatilik. Oqarsinnaavugut aamakku inui. Tassa arlaliugaangamik taamatut ateqartarput. Inui. Tassa imaappoq una pinnersarneqarnermini taamatut sananeqarnermini annertuumik immaqa nukimmik tunineqarsimavoq. Taavalu tassa taassuma aamakkua inui. Imaat inui imaluunniit inua uumasuusinnaapput aamma inuttut kiinaqarsinnaapput, sananeqarsinnaallutik. Soorlu taassuma Katuap Noah aamma takugassi. Taava tassa oqarsinnaanngorpugut immaqa. Ullumikkunaasiit nuannaarnerup inuata najugaaraminga. Tassa soorlu taamatut misiginartartut ilaannikkut. Imaluunniit aamma oqartoqartarpoq toqup inua. Tassa toqusoqaraangat aamma toqup inua takkuttarpoq. Tassa suna tamavimmik inoqarami. Tassa siulitta taakkua upperisaat aamma uagut taamatut eqqarsarsinnaavugut. Tassami nunarsuarput taama angitsigisoq aamma tamakkuninnga nukinnik inoqanngitsoorunnanngimmat. Aputip inua. Juullip inua. Taamatut ingerlasaqattaarsinnaavugut sunaluunniit inulersorlugu. Ilissi nammineerlusi taanna Misilinniarniarisiuk. Immaqa oqarsinnaavusi uernalerussi. Uernarnerumaasiit inuata tikippaanga. Tamaanga naagallarta. Meeqqat tamassi ajunngikkisi. Bye.